Have you checked that video that you upload yesterday? Uh-huh, now I wan check now. I go get money. You be mumu. $1,000 today. You are a mumu man. Hey! What happened? Hey, Daddy, what happened? One view. Hey! Yesterday. Ah, sorry o, sorry o. Ah, we no go. Daddy. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Daddy, wake up. Daddy, wake up, please come and help us. Please come and help us. Daddy. Hey! Ah, what happened? Borrow money yesterday, use it to do video. Now it's shocking to see only one view. Hey! How much? 500,000. 500,000? Yes. 500,000 do one video. You can be prosecuted for that. Hey, one view. Hey, for this side they call me. How you go use? Oh, this 500,000 go do video. Supposed to hear of this. You no get sense o. Hey! Bring water for me. Ah. 70 years old man. You can wake up now. Ah. Ah, sorry o, sorry o. Also, use 500,000 go do video. Now you know, only one view. You are a mumu man. I wey borrow this money, na im be wahala now. How you go use money? How you go pay this money? Wahala, wahala, wahala. Yeah, Oluwa! No be juju be that. No, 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 no.